Bonjour et soyez les bienvenus. Aujourd'hui, je vous propose une autre étude de texte comme composition pour les élèves de 5e année. L'inondation est une montée fortement excessive du niveau de l'eau. يعني الفيضان هو ارتفاع مفرط في منسوب المياه. Pour se protéger contre ce phénomène, il faut لنحمي أنفسنا من هذه الظاهرة يجب prévoir un kit de sécurité contenant une lampe de poche, une radio, des piles de recharge et des médicaments. يعني يجب تحضير طقم أمان يحتوي على مصباح الجيب وراديو وبطاريات وأيضا الدواء. Ranger les produits chimiques en hauteur et dans un placard fermé à clé et fixé au mur. ترتيب المنتوجات الكيميائية في أعلى خزانة مغلقة بالمفتاح ومثبتة في الحائط. Fermer portes et fenêtres. غلق النوافذ والأبواب. Ne pas consommer l'eau courante. لا يجب استهلاك المياه الجارية. Ainsi, notre vie sera totalement en sécurité pendant et après l'inondation. وهكذا ستكون حياتنا في مأمن تام خلال وبعد الفيضان. Je relis le texte. L'inondation est une montée fortement excessive du niveau de l'eau. Pour se protéger contre ce phénomène, il faut prévoir un kit de sécurité contenant une lampe de poche, une radio, des piles de recharge et des médicaments. Ranger des produits chimiques en hauteur et dans un placard fermé à clé et fixé au mur. Fermer portes et fenêtres. Ne pas consommer l'eau courante. Ainsi, notre vie sera totalement en sécurité pendant et après l'inondation. Compréhension de l'écrit. Première question. Qu'est-ce qu'une inondation? تعريف الفيضان. ناخذوه من النص. الجملة الأولى تاع النص هي تعريف للفيضان. L'inondation est une montée fortement excessive du niveau de l'eau. Deuxième question. Relève du texte deux consignes pour se protéger contre l'inondation. استخرج من النص تعليماتين لكي نحمي أنفسنا من الفيضان. احنا في النص عندنا 4 هو طلب 2 فقط 2. Alors fermer portes et fenêtres. Ne pas consommer l'eau courante. وإذا كتبوا جمل أخرى تعليمات أخرى فهي صحيحة. Troisième question, réponds par vrai ou faux. أجب بصحيح أو خطأ. L'inondation ne cause pas de problème. الفيضان لا يسبب مشاكل. C'est faux. L'inondation est la montée du niveau de l'eau. الفيضان هو ارتفاع مفرط في منسوب المياه. C'est vrai. Il faut consommer l'eau courante. يجب استهلاك المياه الجارية. هنا نقولوا سي فو. علاش؟ لأن في النص كاينة il ne faut pas. يعني كاين العكس تاع هذه. Il ne faut pas consommer. C'est faux. Il est obligatoire de fermer les portes et les fenêtres. يجب إغلاق الأبواب والنوافذ يعني إجباريا. Oui, c'est vrai. Quatrième question. Relève du texte le synonyme de se protéger. استخرج من النص مرادف. synonyme يعني مرادف كلمة se protéger. يحتمي يساوي في النص عندنا et être en sécurité. يكون في مأمن. 5. Relève une expression qui désigne l'inondation. استخرج من النص تعبير يعوض كلمة inondation. عندنا une montée d'eau. ارتفاع في منسوب الماء. 6. Trouve dans le texte un adverbe de manière. جد في النص ظرف كيفي. عندنا totalement. قلنا les adverbes اللي يخلصوا le suffixe mon.
ويأتي مكانها بعد الفعل. هنا notre vie sera totalement en sécurité. 7. Complète le tableau. أكمل الجدول. عندنا les adjectifs رايحين نشكلوا l'adverbe من خلال l'adjectif. هنا قبل ما نجاوب لازمني نلاحظ جيدا نهاية الصفة. الصفة الأولى عندنا تنتهي ENT، قلنا لي يخلصوا ENT نحذف ENT، وفي مكان ENT أضع EMM ENT. alors نتحصلوا على كانت prudent تعود prudemment. عندنا الصفة الثانية courageux تخلص بالإكس. هنا الصفة راهي مذكرة لازم عليا نحولها إلى المؤنث تعود courageuse، ثم أضيف le suffixe ment تصبح courageusement. 8e question. Conjugue les verbes à l'imparfait. صرف الأفعال في l'imparfait. L'inondation عندنا هنا causer le verbe ماهوش مصرف ER يخلص ER il est du premier groupe ينتمي إلى المجموعة الأولى. نحذف ER يبقى لنا le radical cause. نكتب cause نروح للفاعل ندرس الفاعل. هنا l'inondation راهي مفرد يعني نعوضها بإل مع إل لا terminaison في l'imparfait تاخد AIT. L'inondation causée des dommages humains et matériels. فيضانات تسبب خسائر مادية وبشرية. Les gens obéir. obéir هنا تاع الدوزيام جروب راح نحي IR نرجع للفاعل ندرس الفاعل راهو بلوريال نعوضو بإل du pluriel. Deuxième groupe تصبح obéissez. double S A I E N T. Aux consignes pour leur sécurité. Les gens obéissaient aux consignes pour leur sécurité. يعني الناس يحترموا التعليمات من أجل ولا النصائح من أجل أمانهم. 9. Mais au pluriel حول إلى الجمع. L'inondation est une montée fortement excessive du niveau de l'eau. Les inondations نزيد لها الأس et ترجع sont une ترجع des donc هنا تعود les inondations sont des montées نزيد لها الأس fortement هذه ما تبدلش excessive du niveau de l'eau. 8e propose un titre au texte. اقترح عنوانا للنص. هنا l'inondation تكلمنا على الفيضان. Production écrite dans un paragraphe de quelques lignes raconte que doit-on faire lors d'une inondation. في فقرة من بضعة أسطر أذكر ماذا يجب فعله أثناء الفيضان. هنا راح نعطيكم à titre d'exemple نحطوا العنوان دايما pour rester en sécurité. نبداو الفقرة. Lors d'une inondation on doit أثناء الفيضان يجب نشوفوا واش لازم علينا نديرو على الأقل 4 جمل 3 أو 4 جمل. Prévoir une lampe à pile, de l'eau potable et une radio. يعني يجب تحضير مصباح يدوي ولا تاع بطاريات الماء الشاروب وأيضا الراديو. وكاين تحضيرات أخرى مثلا لي ساك دو سابل etc. des bougies. Deuxième, couper l'électricité et le gaz. يعني نقطع الكهرباء والغاز. Troisième, rester à la maison. البقاء في المنزل. Appeler les pompiers en cas de danger. في حالة الخطر نهتف إلى رجال المطافئ. نعاود نقرأ النص pour rester en sécurité.
Lors d'une inondation, on doit prévoir une lampe à pile, de l'eau potable et une radio. Couper l'électricité et le gaz. Rester à la maison. Appeler les pompiers en cas de danger. Merci de m'avoir écouté. À la prochaine.